Lanturang titiang malih caritane, risasampune maneg kadi asapunika sabdan Hyang Inera. Nyawis nimbal raris Detya Maya Denawa. Ih Hyang Indra, ada jali. Yunan munyi. Kadi asapuniki daging panyawis Sang Prabu Maya Denawa. Ih, nitih Déwa Hyang Inera. To dadi liu pesan I Déwa nabuhang buat raos satuan I Déwané dini. Liu saja ngelah tutur. Yén diamonto ni nyén buat raos I Déwané, jeg buka kadi aketi, abeken saja I Déwa ngelah ané madan tutur. Nanging suksmané sing ada. Yéning tresepang teban gelah, adané buat raos I Déwané buka kita. Neng abedik tuara ada suksmanyané melah, sing ada nyenta buat pikolihnyané ané rahayu. Tekén gelah gisi tiang. Tusing anut. Nah, buina saja I Déwa kaliwat bani. Pongah nyentenenan nyengguhin buat agem-ageman gelahé, ané tuara janut to dadi Déwa nganistayang pesan. Nah, kéngkén kena I Déwa. Mapan ané jani gelah tuara ja marasa nyén lega, nampénin buat raos I Déwané buka kita, men kénkén itungané jani, kénkén kayun I Déwané ané jani. Tiang lakar mangarepin. Yén mula sangkanin I Déwa teka mai ka jagat Bali bakal nganegin buat séktané gelaran gelah. Nah, I Déwa ané nedunin gelah jani bakal ngetutin pajalan I Déwa. Ya. Hyang Indra jengah érang. Inggih, né mangkin malih lanturang titiang. Makadi linggih Ida Hyang Betara Indra, pakayunan Ida jati kalintang kabrahmantian pisan. Nah. Raris Ida manyawis gregetan gati. Irika raris Ida Hyang Betara Indra nuli ja nyawis punika baos Ida Sang Prabu Maya Danawa. Masedana antuk pakayunan Idane jati kalintang kabrahmantian. Nah. Ih, cai Danawa Bego. Kadi asapuniki daging sapamedal sabdan Ida Hyang Indra. Ih, nitih cai, yaksa detya ane nyentuh tuna budi pesan. Nah. Tusing ningeh tutur beneh. Yen diamontone teban manira, micayang tuntunan pamargiane utamane patut, tong ja cai, tuara ja ngidepang tuah ja bedik. Yening keto mula kena iba tuhu Mapan suba sinah pesan buat panyawis. Pamunyin ibane buka nyenakita, mula sangkanin metu uli keneh ibanane sujati. Ya. Kai mai mula ngrejeng. Kéwala apang cai tatas sujatiné. Adané manira nyekala ané jani ngarepang anaké buka cai. Sing ja ada lén. Mula matatujon nyiatang buat kadegagan cainé dini. Saha manca urip cai. Nah buina tuara jenu nyenta manira ngelah rasa kaparhyanganan tekéning paukudan cainé. Ané jani tampi sing buungan manira bakal nyabut jiwa pramanan cainé.